Warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Zenbon Daisa Yudhu Bramantio, NPI 143190174. Saya akan menjelaskan tentang tugas akhir semester Mekanika Tanah 2. Nomor 1, diketahui B sama dengan 3 plus N. N saya 4, jadi 3 tambah 4 sama dengan 7. Terus HDR 7/2 sama dengan 3,5 meter, jadikan senti 350 cm. Konsolidasi sama dengan 90%. Untuk T90 sama dengan 4 hari, jadikan detik dengan 466.500 detik. Kemudian T 1,781 dikurangi 0,933, log 100 min 4 sama dengan 1781 dikurangi 0,933, log 100 min 90. T sama dengan 0,848. Besar koefisien tanah T90 dikali HDR pangkat 2 dibagi T90 dengan 0,848 dikali 350, HDR-nya pangkat 2 dibagi sama 466.500. Kemudian hasilnya besar koefisien konsolidasi tanah 0,023 cm per detik. Terus nomor 2, batas cair atau LL 60, untuk batas plastis 28, gamanya 1000 SR 64%, NBI saya 4, kemudian GS 2,65, kemudian E-nya 0,5. Terus jawab. Hasil di atas MAT GS kali sigma W ditambah SR dikali E dikali sigma W dibagi 1 plus E sama dengan 2,65 dikali 1 ditambah 64% dikali 0,5 kali 1 dibagi 0,05. Langsung hasilnya 2,97 dibagi 1,5 sama dengan 1,98. Lanjut ke bawahnya. Sigma pasir di bawah mate, sigma P aksen dengan sigma SAT dikurangi sigma W sama dengan GS dikali sigma W ditambah E dikali sigma W dibagi 1 plus E sama dengan 2,65 dikali 1 ditambah 0,5 dikali 1 dibagi 1 tambah 0,5 sama dengan 3,15 dibagi 1,5 sama dengan 2,1 per meter kubik. Lanjut sigma L aksen, sigma SAT dikurangi sigma W sama dengan 1,80
dikurangi 1 sama dengan 0,8. Gamma ya. Sigma sama dengan gamma dikali H, sigma 0 sama dengan 1,98 dikali 0,5 ditambah 2,1 dikali 1,5 ditambah 0,8 dikali 1,5 sama dengan 0,99 ditambah 3,15 ditambah 1,2 sama dengan 5,34. Untuk mencari nilai CC-nya, CC sama dengan 0,009 karena tidak tergantung. CC sama dengan 0,09 tutup kurung 60 kurangi 10 sama dengan 0,45. Menghitung OCR. OCR sama dengan sigma C dibagi sigma 0 sama dengan 4 dibagi 5,34 sama dengan 0,75. Penurunan tanah SC sama dengan C dikali H dibagi 1 plus EO log gamma 0 delta gamma dibagi gamma 0,45 dikali 3 dibagi 0,1 plus 0,5 log 5,34 ditambah 15 dibagi 5,34 sama dengan 0,9 dan 3,8. Besar koefisien konsolidasi tanah 2,3 dikali 10 pangkat min 6 meter per detik. Konsolidasinya 90%, T90-nya 1,781 kurangi 0,933 log tutup kurung 100 min 90 sama dengan 0,8/8. Waktu penurunan T90